Bugün sizlerle ikinci videomu yani tontiş slime'lara bakacağız. Sırsam biraz değiştirdim. Yani bayağı değiştirdim demek istedim. Başlayalım mı? Başlayalım mı? Bilmiyorum. Neyse başlayalım. Şimdi bu slime ben şimdi muhteşem bir slime çevirdim. Ama biraz da pufuduk yapmak istiyorum. Ben bunu ters hemen geliyorum. Arkadaşlar ben buradayım. Bana buradan bakabilirsiniz. Şimdi ben bunu yıkayacağım. Bardak koyuyorum buraya arkadaşlar. Düşme. Düşme sürahi mi koyayım ya, yapma. Neyse arkadaşlar, en kötü ihtimal izleyemezsiniz zaten. Hadi yavrum, hadi çocuğum. Şu slime arkadaşınızı bir yumuşatın. Şimdi burada yoğuracağız. Dur. Burada böyle yoğuracağız. Elden ele, belden bele. Bunu izleyen kertenkele. Yoğuracağız burada işte. Böyle. Bak oluyor sonunda. Benim istediğim sende arkadaşlar 3 tane özellik olacak. 1. Ele yapışmayacak. 2. Uzayacak, çıtlayacak. 3. Böyle ne bileyim, güzel olacak yani rengi falan. Eksi olmayacak. Oh arkadaşlar, bir an olmayacak sandım, inanın bana. Çünkü parçalandı arkadaşlar, birleşmiyor, elime de yapışıyor. Dur. Artık yapışmıyor Allah'tan. Allah'a şükür topluyor. Çok korktum arkadaşlar. Dün bu slime'ın sarısını da almıştım. Bu slime'ın sarısına ne oldu diyeceksiniz. Rahmetli oldu. Ne olabilir başka? Bana dayanmaz zaten. Arkadaşlar çok suya tutmuşum dün. Aynı bunun gibi oldu ilk. Sonra birleşir dedim. Bütün slime'lar böyle oluyor dedim. Birleşmedi. O da öyle bozulup gitti. Ben de bununla karıştırdım. Allah'tan bunun kıvamını bozmadı yani. Sıvılaştırması gerekti ama sıvılaştırmadı. Arkadaşlar bir yandan korkuyorum ama diğer yanımda suya tutmuyor ya. Arkadaşlar kokuyor. Almışlar kim ister? Bu da böyle yapacağız. Böyle elimle az da olsa kurulayım. Bozulacak diye korktuğum için de çok uzun süre suya tutmuyorum. Mesela şu an bozuluyor. Yani. Bozulmadı arkadaşlar. Evet, bir cıvıklaşma oldu.
toplamıyor. Su gibi oldu. Cikli slime oldu. Ben bu arada slime'ı evde böyle yaparken kıvırtıyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Carrefour poşeti görünüyor arkadaşlar. Daha yeni fark ettim. Hala kopuyor. Bunun kopmaması için ne yapmam gerek benim ya? Biri söylesin, yorumlara yazsın. Sıcak banyo mu? Yaptırdım. Sonra normal suyla yıkama yaptırdım. Krem yaptım. Başka ne yapabilirim arkadaşlar bunun? Normal güzel şöyle kusursuz bir slime olması için hazır slime almayın. Başka da bir şey demiyorum. Bu kanalda zaten bir slime yapacağız. Hazır slime almayın. Benim buradan bu ders çıkartalım. Hadi her videoda bir ders çıkartalım arkadaşlar. Bu videodaki ders de bu olsun. Hazır slime almayın. Ben bunu karşımızdaki Deniz'in kırtasiyeden aldım. Ben Antalya'da oturuyorum. Benden değil, o ses bundan geldi. Sakın şüphelenmeyin. Annemle yeni bir kanal açacağız. Adı belli olmadığı için yazamıyorum yorumlara. Sesim de gitti diyeceğim. Bu arkadaşlar simi rengi falan çok güzel ama açılmaya geldiğinde insanlar slime'ı över kopmaz der. Ben anlamam yani. Doğruları söylerim. Açıktır sonuçta. Siz de göreceksiniz yani eninde sonunda. Şimdi arkadaşlar video yerde kesilebilir. Ben şimdi işimi garantiye alayım. Bu video kesilirse ikinciyi paylaşırım direkt ben sizinle. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ama bence bu hiç iyi bir sonuç değil. Çünkü birazdan slime sıvılaşacak. Zaten bu ilk boraksız haline döndü. Baksanıza. Ele yapışıyor falan. Her an kesilebilir şu an. Her an diyorum ya. Garanti. 4 dakika içinde kaybolur. Video biter. Ay çok sıvılaştı. Niye böyle oldu bu? Slime hakkında acayip tecrübeliyim aslında arkadaşlar. Arkadaşım Lele, arkadaşım Şule, arkadaşım Ayça'ya da sorabilirsiniz. Anneme sorabilirsiniz. İrem'e sorabilirsiniz. Yeni bir oynama şekli arkadaşlar. Otomatikken nedense böyle yapıyorum slime elden ele geçirerek. Bu arkadaşlar Jiggly slime oldu. Eli yapışmıyor ama her an yapışacakmış gibi. Lımbır lımbır arkadaşlar. Aa, 1 dakika içinde video bitiyor. Benim sürem var arkadaşlar kameramda. 10 dakika. Yani 1 saatlik videolar falan değil. Benimki en fazla okula gitmeden önce 10 dakika izleyebileceğiniz videolar olur yani. Tam 10 dakikayı değerlendireceğim arkadaşlar. Kopuyor hala. Yavrucağızım. Sen niye kopuyorsun? Kopmasana yavrum, bak ne güzel uzamak var. Yaşlı gibi kopmasana yavrum ya. Niye kopuyorsun ya?